Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Venture School lo thanbang lapen TET ke-untang atum aphan bainong kipiperek ajok KSA Samson Teron aro atum pen arsikjik pen pherangke amei kephapon. Thangthang niphai 12 arni, arni tili porphai 4 apor malom KSA Samson Teron aro atum nonpu-an ta Venture School thanbang lapen TET athanbang atum aphan bainong kipipon perek aputhak KSA Samson Teron aro atum aning kipung mate ning kangsamse chepaklangpon. Pini bangso pherangke amei along kachetongpon lake KSA tiripi kongchunbang Biswajit Teron, Sona Singh Rongpi, Diphu District Committee General Secretary Paul Terang, Vice President Moheswar Teron atum pen chetongdun. Angton alamthe kachiniponji aphan pherangke athengno kaningjepon alamthe le arjupon ik sinang. Nanglitum aphan chokthar ateng pen media korte atum kevang apot nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nanglitum aphan ning kangsam kardom pajirlo. Pini labangso ajai mek pi apotsi phat nangkok ma labangso thanponji aphrang pini ladak neli porpet pini kachinipon tung. Lapu nelitum kedo alangli ke Karbi Lo Charli Asong tiripi along kongchunbang akehai Sir Biswajit Teron alangli lo. Lapen ke pu la nelitum kedo labang ke Diphu District Committee along Vice President akehai Sir Paul Terang alangli lo. Lapen ke pu neli pu asai snat kedo alangli amen lake Birsing Kro, Karbi Anglong West District Committee along Assistant General Secretary alangli lo. Kardom. Lapen pu nelitum kedo dolang alangli ke Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee along Education Secretary alangli men Mukesh Teron. Si pini labangso ajai mek kephatpon nangkok athepi alam abangke lapen nelitum committee along kongchunbang Sir Biswajit Teron alangli ahin pensi thanponpo. Tangte kechengsi nangtum nelitum nangchokpha ateng pen nangtum kevang apot nangtum kechengsi Karbi Lo Charli Asong ahin pen suri suri kardom kejor. Si ilitum pini labangso nangtum nangchokpha nangkok athe abangke jasemet pen abangke lalo. Je ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong la district hini ilitum Karbi Anglong alongri arlo tema. Jasemet pen abangke ilitum theklong lo je non apor Karbi jasemet lo thanbang atum Venture School pen chenglok TET teachers atum aphan bainong pini arni ta piponpedet labangke ilitum aphan ke isi pinrem meme labangso angdeng angdeng melo. Si pini aphi labangso nangtum pherangke amei pha pen ilitum jasemet labangso birta Karbi Anglong arat atok anu kedo-an aphan terle kachini atum labangso. Je non ilitum Venture School of Teachers atum aphan ason son ningkan isi soselo pini bainong pi-un-edet. Lang chura kali. TET ke-undun, mate TET teachers atum aphan tame pini chiklo jon 15 mate 15 months soselo bainong pipedet. Si ahokpet alam si chethan nang putangte ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke quality education kevanji pu labangso kemang abangke kapacheta pen kemang pen kali do. Ilitum kadokave ta chini. Si quality education kevanji pu amen pen jasemet thanbang atum aphan lapu-an atum kanghoi abangke lake ilitum ke Karbi Lo Charli Asong pen abangke lake pinrem lo. Je pin thanbang atum setame kopilo ma. Isi akhei isi adet aphan kepachingthurji mate ove kimi klim osomar atum aphan jasemet pirthe along vanglo pen amek kapaphrang cheng mate amek kapachechardunji abidi pulo ta lake than kuru atum lo. Ilitum kadokave ta chini. Setame la than kuru atum aphan si pini Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen abangke asap ta kanghon kangjinso abang piponpedet mate pajirponpedet abangke lake. Ilitum abangke lake sodak pen pinrem. Pini nangtum theklonglo tahai je Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang setame Langhin constituency keparlo Bogadol arong along puthot Sri Sri Ganesh Puja Mandir along pherangke atum kahumri dam. Non kevangji Thangthang niphai 13 lapen 16 an Sri Sri Ganesh Puja ketalon ponji aphan ko-an chesik tanglo ma pu labangso aputhak kachiniji aphan pura pini pherangke atum pen kahumri dam. Langhin constituency keparlo, Langhin pen kahelo kilometer 7 an kahelo Ganesh Pathar mate Bogadol Ganesh Mandir along aningkanvang ason thakthaksi kechengsi 1930 aningkan pen nangtalon bom vangbom pen pining ningkan 2024 anke arta ningkan 94 an plengtanglo. Lapen pining lethot ta ko-an chesik chedangtanglo ma pu labangso aputhak pherangke athengno Bogadol arong asar Amrit Basumatary pen kaningjepon atengke phan 100 angbong pen phan 95 anke ketangsi ke-onglo lapen non phan phli an baksi dolo pusi pherangke athengno lamthe paklangpon. Lapen non labangso Sri Sri Ganesh Puja ketalonpon along aningkanvang pen penang ke prekjek lapen labangso ketalonpon along mela mate circus sitame pedoponpo lapen lunkan amalin sitame pedoponji lapen ason ason kepathu volleyball, kabaddi lahaihui ajaimek sitame pedoponpo lapen labangso Ganesh Mandir lake arlong alongsi Ganesh arjan sitame doponlo lapen aningkanvang sitame suri suri amuluk Boro, Karbi, Dimasa, prekjam prekjam akhei mate district pen sitame vang pen nangtalondun lapen alir ajam pen hirjume chohangdun rinti pusi Amrit Basumatary pen ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. হয়, আমি চাৰিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে আমাৰ বগাদল শ্ৰী শ্ৰী গণেশ পূজাখন আয়োজন কৰা হৈছে। গতিকে অহা 13 তাৰিখ মংগলবাৰ পৰা 16 তাৰিখ শুকুৰবাৰলৈকে আমাৰ কাৰ্যসূচী থাকিব। আৰু ইয়াৰে আমাৰ পূজাৰ সংগতি ৰাখি বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰগ্ৰামটো কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ। আমি বৰ্তমান আমাৰ যিটো নেকি পূজাৰ প্ৰিপাৰেশ্যন চলি আছে, প্ৰায় সম্পূৰ্ণ চলি আছে। বাকী এনে অহাকালি একদিন আছে, ইয়াৰ নেক্সট দিনা আমাৰ পূজা আৰম্ভণি হ'ব 13 তাৰিখৰ পৰা, মংগলবাৰ। চ' আমাৰ এতিয়া গোটেই প্ৰিপাৰেশ্যনটো মানে সম্পূৰ্ণ হৈ উঠিলে। বৰ্তমান মানে কেইটামান মানে আৰু প্ৰায় 95%ৰ 5%এ হৈ আছে আৰু। Duarbagori Press Club atum pen Get Together cum Executive amei kepamanpon. Pini Duarbagori Press Club atum pen Get Together lapen Executive amei kepamanpon. Bangso amei along jasemet kachingvaipon Duarbagori Press Club along non nangkeleji March achiklo body reshuffle lapen football kepathu kebiponji aphan ardi dojot pen chingki chingvai pateppon. Bangso amei along President Bidya Sing Engleng pensi mei chariponlo lapen Secretary Rajen Teron pensi mei kepha alamthe jaipon. Pini bangso amei along kachetongdun bangphu atum an Assistant Secretary Rangsina Bey, Financial Secretary Robinson Killing, Magazine Secretary Amos Ingti, Office Secretary Risan Ingti, Robelson Rongpi, Dorsing Tokbi, Mirsing Tokbi lapen Edward Kro. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Ta, aphrangsi kadokave aphan sitame la Karbi Anglong, solangdo Karbi arat do-an lapen dak la kaike la nelitum la Duarbagori Press Club aphan nangkachinghon pen la kaike la nelitum news channel nangkelangdun vel arat aphan an sitame pini nelitum la Duarbagori Press Club ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen aphrangsi nanglitum aphan kardom pajirthulo. Lasi pini nelitum la Thangthang pini ke tarik 12 lo, pini labangso arni lo, jasemet dak nelitum dak la Kaipholangso la picnic asai hem alongsi nelitum pini la get together amei nelitum pini padoponlo. Lasi labangso get together amei along jasemet la nelitum la Duarbagori Press Club along President Bidya Sing Engleng lapen nelitum Duarbagori Press Club along Secretary la Rajesh Teron do alangtum banghini kachepaduk pensi pini nelitum aphan lapuson amei nelitum aphan pangrumponlo. Labangso pangrumpon nelitum kadokave aphan sitame alanglitum banghini aphan sitame nelitum ning aklong pen ning chingduklo lapen akiro tame pajirlo. Lasi pini labangso la nelitum pini la get together lo lapen la executive meeting lo. Get together cum executive meeting lo. Lasi pini nelitum tongsekot pen lapuson asai, lapuson chingvai nang pu alangtum pen apingkhat ateng pen pini nelitum ladak ison sonni alam nelitum chingvaipon longlo. Lasi labangso pini amei along nelitum kachingvaipon alamthe labang nelitum lamthe hini do. Isi abangke labangke nelitum kedamtang 2021 18 December achiklo nelitum Duarbagori Press Club amahang pathekpon tanglo. Amahang pathektangdet pen nelitum halaso ahut pen President abangke nelitum Bidya Sing Engleng lo, secretary abang ke Rajesh Teron lo, alanglitum pensi ningkan thom an abang ke nangchari pon, nangchalon pon mesen, alanglitum mesen pen nangchari pon etlo. Lasi aron ateng pen itum halaso ahut pen sitame nelitum ningkan thom an abang ke president secretary a-terms do. Sitame la non abang nelitum a-terms sitame nangkejutlo, lasi la non puthot president akimi, secretary akimi kangvai pon thuji aphan sitame nelitum arni hot pon etlo. Lasi la non kevangji March 16, 2024 aningkan labangso sengkan amatlo, la non nangkeleji March achiklo, March 16 abang nelitum la Duarbagori Press Club along nelitum body reshuffle dopo. Lasi halaso ahut arni abang ke matong president dopone, matong secretary dopone, labang nelitum non abang ke klardak pen nelitum aphan nangthan pon thekthelang, athe ladak nelitum by choice ajajine, bate voting ajajine, by selection ajajine nelitum non abang ke klardak pen nelitum aphan nangpachini thekthelang, la ta isi lo.